amigos, la historia de hoy se llama Una pesca abundante. La historia de hoy se encuentra en la Biblia, en el libro de Lucas, en el capítulo 5. ¿Se acuerdan que les dije que Jesús, estando aquí en la tierra, hizo cosas muy maravillosas? Pues hoy les voy a contar qué pasó con la pesca abundante. Un día Jesús estaba caminando y vio a unos pescadores que trataban de pescar y no encontraban nada. Entonces Jesús les dijo: lleven la barca más adentro y vuelvan a echar las redes para pescar. Un hombre llamado Simón le dijo: pero Señor, hemos pescado toda la noche y no hemos encontrado nada. Pero aún así, Simón dijo: si tú nos dices que tiremos las redes para ese lado, lo haremos. ¿Y sabes qué pasó? Atraparon tantos peces que tuvieron que pedir ayuda a otra barca. Y aún así seguían llenándose de peces que casi se hundían. A raíz de esto, Jesús les dijo: síganme, porque yo les enseñaré a pescar hombres. La historia de hoy nos enseña que lejos de Dios no podemos hacer absolutamente nada. Y cuando les dijo vamos a pescar hombres, eso quiere decir que vayamos, que prediquemos más el evangelio y así muchas personas pueden conocer de Jesús. Por eso, amigo y amiga, te sigo invitando a que puedas compartir esos devocionales para que más niños puedan escuchar de la palabra de Dios. Señor, ayúdame a nunca alejarme de ti. En el nombre de Cristo de Jesús, amén. No se olviden compartir los videos. Chao, chao.